Bir ma, iki ma, üç ma. Bir, iki, üç. Bir. Bir. İki ma, üç ma. Üç. Üç. Sizler, komanda iki sizler, sizler. Komanda iki. Dayınızdır mı? Al, var mı? Almas, altmış mı? Altmış. Şapala sokmağınızlar. Aldarınızda komanda bir. Kendiş, komanda bir. Geldir, geldir, geldir. Naja katırınızda şu komanda bir. İ komanda iki. Gelinizler. Şumen ağadır arlaskan. Körek kimi kim eken? Körek şal. Standart jigitter. Standart. Şısa birge birge şakın dur. Şakın dur. Şakın dur. Şakın dur deyim. Şakında, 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 şakında. Bir-birine şakında. Kim dosum? Atın kim? Darkan. Kim? Darkan. Ayak birge koy, birge koy. Құрметті хан дәмірсулар, алдарыңызда міне нағыз арқан тартатын жігіт, міне арқан тартатын жігіт, міне арқан тартатын жігіт, міне. Неважно, міне осы тұр. Ал дайынсыздар ма? Смело. Дайынсыз ба, көке? Дайынмын. Итак, папасы против баласы. Бір, екі, үш, тарт, тарт. Шабала қайда, тарт. Тарт! Айқай шу қайда, айқай шу! Шапала қайда! Эй, стоп, стоп, стоп! Не болды? О, көріңіз ба, ол шу мен ағадыр. Неткеннен кейін қосылғаннан кейін жеңіліп қалып отырсыздар. Жо, жас емес, нақсы, мына жаққа тұра тұрыңыздар. Рахмет. Команда шудың жігіттері. Қошемет тұрып қойыңыздар. Неше жылғысыңдар? 93. 93 шудығы чемпион. Ал енді... Ең апасыны ағадыр против шу. Альбина против Бақтияр. Көреміз ал. Мәзіл отырғаныңды. Кел. Кел. Кел, бері қарай. Брат. Келсей. Мына жаққа кет. Кел, мына жаққа тұр. Жоқ, мына ортасы міне. Мына жаққа кет. Кім? Дархан, мына жаққа кет. Аяғы бірге қой, бірге қой, бірге қой. Арқан тартатын жігіттерді қарасайшы. Міне, міне. Сен не істеватсын? Не істеватсын, брат? Сен бір кіржайбатқан бала сияқтысың, аға. Негізі бар ғой, мына арқанды тататын жігіт кішкене здоровый болу керек қой. Сен мынаны ауыстырасың ғой деймін. Точно ма? Ана жіппен бірге ұшып жүрме қазір былай. Дайынсың ба? Давай. Ал. Не болды? Ойбой, сен дайындалдың ғой кәдімгідей. Ағадыр против шу. Ағадыр шапалақ шу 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 ағадыр. Итак, ағадырдың поддержкасы, ағадырдың поддержкасы қайда? Шу қайда, шу қайда? Әй, шу қайда деймін. Давай, Зәмзегүл, ажаққа тарт. Бір. Маған қарама, мына жаққа қара. Үйтіп жылама. Екі. Үш, тарт. Қайдат. Сәне. Шап. Қайдат. Түф. Ай. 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 Тартсай. Тартсай. Мына жаққа. Тарт. Айқай шу қайда. Айқай шу. Стоп, стоп. Ағадыр чемпион. Рамет. Что там не болды, бауырым? Что там, жігіттер не болды? Өздерінше қатай өтінір. Қайдағы демалын бұлай тұрш, бауырым, бұлай тұрш, бауырым. Что там не болды? Қай жақты кім дедің жаңа? Ау? Қай жақты кім дедің? Ағадыр. Сатқын! Бүгінгі ойында жеңіске жеткен, ортасыш, ораптасыш. Бүгінгі ойында жеңіске жеткен абсолютный чемпион команда құдалар. Ағадыр! Рахмет!